Ааспыта суох, олох суох. Төрөөбүт удьуордарынан киэн туттуу тирэхтээх оҥорор. Сиэри-туому ытыктааһын көмүскэллээх буолар диэн бүгүҥҥү ыалдьытым санаатын этэр. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ Надежда Аржакова-Иванова ыалдьыттыр. Үтүө киэһэнэн. Үтүө күнүнэн. Надежда, эн бу медицина уонна психология эйгэтигэр сыһыаннаах киһигин, анал үөрэхтээххин, өссө суруйааччыгын, төһө элбэх кинигэлэрдээххиний? Мин сүүрбэччэ кинигэлэрдээхпин. Кыра-кыра. Ол иһигэр ото арыы улаханым бу араллааннаах ат аам тыын диэн алгыстаайаны диэн аан дойду аатамтан арыллыбытын туһунан кинигэ. Аны туран бу куоракка киирэн бу Борис Неустроев Мандар туһунан кинигэ суруйбутум. Мандар буоллаҕына бэйэм айас улуу киһинэн ааҕабын сөп. Мандар барахсан онтон туран бу Мандар буолаары дьаҥнаабыт диэн тылы иһиттим. Ону ханнык баҕарар киһи сөптө ыарахан бу төһө диэн улуу киһи буол эйигин ким да чээн диэхтээх эйигин бүтүү баайты кэлэн имэрийэн ылыахтаах оччоҕуна эн күүскэр күүс кутун сүр кукка сүргэр күүс эбиллэр ону мандар ыалдьыбыт диэн истэмин хайда сүр аһынным бу киһини ол иһин бу кинигэ суруйбутум Сойуппат сыдьаана Мандар Уус Борис Неустроев диэн ааттаабытым. Соһуйбута аҕай кинигэ суруйан биэрбиппэр. Наһаа үчүгэй. Наһаа үөрэ сылдьан, наһаа үчүгэй. Киһи чээн дэниэхтээх диэммин, ол мандарбын үөһэ таһаараары суруйдаан кинигэни. Мин буоллаҕына дьэ төрдүм ууһум Кэбээйибин. Ону буоллаҕына төрөппүт ийэм миигин үс ыйдаахпар Кэбээйиттэн салаасканан соһон, икки ый устата соһон Уус Алдаҥҥа эппит. Үс ыйдаах эрэ оҕону да? Үс ыйдаах оҕону, эһэ. Мин буоллаа сэрии кэмин оҕотобун, 44 сыллааҕыбын. Онтон туран ити буоллаҕына, дьэ олунньу кулун тутар муустар ыйдарга эптэ. Ону буолла ол кэргэнин кытта хатаспатахтар. Ол киһичэ атын дьахтарга киирбит сахалыыта. Уонна улахан баҕайы быһаҕы ылан маннык эн биир суолбут арахсар диэн баран быһаҕы остуолга анньан кээспит. Онто ол сүрэҕим сүрэҕэр ыттарбыт. Биһиги сатаан маннык олорбоппут ийэм эрэйдээн миигди барар. Уус Алдан. Дьиэттэн тахсарыгар миин көтөҕө сылдьан маннык кэннинэн хааман тахсыбыт. Ити тоҕо? Оттон оннук сиэр-туом буолуо. Бырастыы оттон бу төрөппүт дойдутун иҥ кытта бырастыылаһар буолуо. Инньэ гынан оннук тахсар уонна буоллаҕына былыргы дьахталлар алдьархай хоодуот хорсу санаалаахтар эбит. Бу үс айдаах ыйдаах оҕону улахан баай салааска тиэйэн икки ыйы быһа салаасканан соһон айанныыр. Ол усталаах туоратыгар мин биирдэ да таабат үһүбүн. Наһаа үчүгэй оҕо үһүбүн. Онтон үөрэбин, ийэбин эрэйдээбэтэхпин. Сииттэттэн Намынан айаннаабыт быһыылаах, онно били Намҥа сотору-сотору ыаллар кэлэллэр дии. Дэриэбинэлэрдээх ээ. Инньэ гына онно били киирэн хонуталыыр эбит. Сорох ыаллар үчүгэйдик көрсөллөр эбит. Ол устатын тухары кини биирдэ да арыгыһыт дьоҥҥо түбэспэтэх. Наһаа үчүгэй дии. Оннук айаннаан дьэ былыр дьоннор Киэһэ аһылыктар дьэ биэскэ халлаан сырдыгар аһыллар. Арай туран таһырдьа аан кыычыгыраабыт сөп. Ону булар дьон биһи дьоммут бары куттаммыттар, улахан түһэн хаалтар. Дьахталлар онну биир аатырбыт Төппөс Барааскап диэн олоҥхоһут хорсоһуох киһи бар. Дьэ ол утары тиийбит. Ол тиийбитигэр киһитэ да абааһыта да биллибэт бар муус кырыа буолбут туора киирэн кэлбит. Уонна тугу да кыайан хаҥарбакка туора суулааҕы ууммут сөп. Ол суулааҕы арай мин эбиппин оҕо. Оннук ол ийэм эрэйдээх таҥаһа саба суох буолла. Ол икки ый айанныырыгар муннуна айаҕынан хаана баран нэһиилэ кэлбит. Дьэ бу кыах кыахтаах дии ийэм. Ийэм ол иһэн Иин араас бөрөҕө да түбэспит. Ол иһэн буоллаҕына били салаас биирдэ буоллаҕына сылайан иһэр дьахтарга аттаах киһи көрсүбүт. Ол аттаах киһи буоллаҕына Ийэм эрэйдээн маннык кыра былыргы тараах бу үрүҥ көмүс тараах кырыбыайка тоһоҕоһо баар үһү. Ону биэрбит ол киһиэхэ ол киһи ол иһин ийэбин олорпут. Ийэм ол олорбут даҕаны сылайан нуктаан барбыт. Арай киһи саҥата кэллибит түс диэбит сөп. Ол аата ол ыалларга тиийэн кэлбиттэр. Арай көрбүтэ халааската Суох үһү. Мин суох үһүбүн. Түһэн хаалбытта. Суох үһүбүн. Дьэ ийэм эрэйдээх хайдах буоларын билбэтэх өп. Бирээмэ тугун туох баар айыылартан аан дойдуттан көрдөһө-көрдөһө сүүрбүт, баттаҕа ыһыллан хаалбыт, былаатын быраҕан кээспит. Онтуката буоллаҕына сүүп икки көстөөх сиргэ ырыгык били саҕаланыаҕыттан онно тиийэн хата халааскам маннык эргийбэтэх сытар үһүбүн. Аха. Сытар үһүбүн, ону эрэйдээх ону көтөҕөн кэллэҕэ дьэ салааскатын соһон. Бииргэ төрөөбүт балтам Матырыас диэн баар эбит. Онно кэлбит. Билэр дьонноох буолан кэллэҕэ Билэр дьонноох буолан. Уус Алдаҥҥа. Арыы Тииккэ билигин ити доҕордоһуу музейа баар дии. Ол таһыгар ол ыалларга хаалларбыт. Ону буолла миигин наһаа элбэх дьон көрдүү сатаабыттар. Ону кини хаамай дьадаҥы ыалга биэрбит миигин. Баай игин ыала көрдөөбүт, ону ол биэрбит туга сүрүнэ диэн сырдаахсын ол туохтууллар эбит. Саамай үүт чөчөгөйүн, хойуутун аҕалан ийэбэр биэрэллэр биирдии стаканы. Онтон киһи буолбутум диир. Бу сүрэхтэрэ чараас диэн. Киһи сүрэҕэ киһи сүрэҕинэ олорор дии. Ол Ийэм миигин аҕалан баран төттөрү барбыт эбит. Кэбээйигэ. Төннөр оҕолоругар. Дойдутугар түөрт уол хаалар. Кини төннөр, бу хорсоһуохтар, наһаа хорсуттар дии. Билигин хайда итинник айанныах буоллар. Хатаан аап. Былыргыларын кытаана санаалаах дьоннор эбит. Санаа, санаа күүһэ диэн дьиктибит. Киһи санаатын олорор буолла. Аан Дархан махтал диэн кинигэҕэ ийэбин суруйбутум. Аан Дархан махтал. Бу хаамай Дархан махтал диэн хаамай үрдүкү махтал буолла. Бу манна кини ыарахан айана олоҕо барта кэпсэнэр. Бу оннук айаннаа мин дьэ ол халлааны кытта тэҥҥэ ол иһин буолуо кырабыттан хайда эрэ Ханна эрэ ол били тиэрэ сытан айаннаабытым буолуо, ол иһин буолла туох халлаан айылҕа миэхэ наһаа чугас. Бэйэм даҕаны халлаантан төрөөбүт киһи курдукпун. Кырдьык дьээбэм диэн оннук. Күн сиригэр тугу эрэ айыаххын баҕараан дии. Мин оннук сороҕор уруһуйдуубун. Сөп? О уруһуйум миэнэ буоллар дьээбэтэ диэн маннык. Бу бу буолла илиҥҥи халлаа үрүҥ айыы тойон олоҕо. Сөп? Ол көстөр. Онно бу уруй үрүҥ тойо үрүҥ айыы тойон алгыһынан диэн. Сөп. Онтон бу буоллаҕына үчүгэй. Онтон туран бу хоту халлааным быһыддьар эбит. Хоту халлааҥҥа буоллаҕына тугуй? Үргэ. Уонна полярная звезда. Онтон бу буол архаа халлаан. Арҕаа халлаанынан ото күн киирээр игин итиирдиктэн конкретно. Ол онон сибээстээммин дьэ итиирдик бу буолла соҕуруу халлааным. Онтон Южный Крест диэн баар онно. Ону буолла мин бэйэм наһаа куһаҕаннык көрөбүн. Инньэ гынан дьиэгинэн наһаа оннук үчүгэй Дьэ ону сэрэйиэххэ төһөп. Бээ-бээ ити киһиргээн иһиэххэ, кэпсээн иһиэххэ. Бу буоллаҕына бу үрүҥ айыы тойон алгыһынан диэн бу бар. Бу уруһуйунан бу маннык бу Новгородовскай туох алфавитынан бу Аха, үрүҥ айыы тойон алгыһынан. Биһиги үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйэбит дии. Сахалар. Ол иһин буоллаҕына бу маннык бу уруһуйбун түһэрэ-түһэрэ маннык үчүгэй баҕайы араамалары атыылаһын атыылаһыннара атыылаһыннара дьэ мин билэр дьоммун бэлэхтээ да бэлэхтээ. Буруйданан бу үрүҥ көмүһүнэн кулуон оҥотторбут көстөр да? Көстөр, аха. Биһи итэҕэлбит үрүҥ күн. Үрүҥ күммүт баарын тухары саха баар буолуо диэн нарсангын сөп. Ол иһин буолла бу манан үрүҥ күнүн сүрэхтэн быарбай дьэһэ Уонна буоллаан барыбыты үрүҥ күн үөрэ тыктын, үрүҥ күн сирдээтин, үрүҥ күн үөрдэ сырыттын. Оннук ээ. Бу манна буоллар бу тугу уһун тоҕус туохтар бааллар. Сардаҥалар. Сардаҥалар. Бу сардаҥалар уһун улахан тоҕус аньыыларбытын көрдөрөллөр. Ити ол ол онно буолла холобура дьөһөгөй айыы иэйэхсит айыыһы дьөһөгөй итиди бара турар. Хөп айыылары көрдөрөллөр. Бу үрүҥ күммүт барахсан, онтон бу кылгастара була иччилэри көрдөрөллөр. Туох барыта иччилээх, куттаах, сүрдээх. Холобура, бу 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 чааска бүлүүһэ тыллыахтара. Маны хоро дьыл ол ити иччини игин тугу тугунан көрөн билэллэр. Ол мин тээтэм курдук. Хорохто буолларына тыынынан билэллэр. Холобур, чааскы хайдары кыратык ньиэрбинэйдии сылдьар киһи сууйбут. Эп. Ону хайдах биллин ити? Оттон мин тыынынан билэбин, тыын диэн бэр. Ити өй үлэтэ. Өй, киһи мындыр өй, дириҥ өй, чычаас өй, акаары киһи эмиэ акаары да буоллар киһи син биир өйдөөх буолла. Ки хаатар аһыырын өйдүүр. Онтон биһиги дьоммут сүрдээх мындыр өйдөөхтөр этэ. Ол иһин буоллаҕына ол барыта итинник билэллэр. Холобура, бурдук олороҥҥун бурдук билиэххэ сөп. Иччини бу сахалар иччини бэйэрэ бу биһиэхэ итэҕэл курдуктуу эбэтэр иччи дьиэн бэйэтэ туһунан олохтоох атын эйгэлээх тутух дьаһаныгыный? Ой, ити сахалар иччини ким билэр буолан тыыннаах халбиттэр дии саныыбын. Холу ити ой былыр маһы кэрдэллэр дии. Хаһан да иччилээх маһы кинилэр кэппэттэр. Ол мас ытыан сөп, ыйылыан сөп. Ол кэлэн уокка киирдэҕинэ эйиэхэ үчүгэй аҕалбат буоллаа дии. Уматар быраабын суох эн. Ото айыыларбыт диэн бу үрдүк айыыларбыт диэн дьэ бу тоҕус халлааҥҥа олорор. Улахан айыыларбыт сөптөөх. Ону булар ханна холобур итини мыһаныахпар алгысчыттар наһаа үчүгэйдик билиэхтээхтэр. Холобур бу эһээ дьиэҕитигэр киирэн алгыыр буолла бу дьиэ кутун сүрүн көрүөхтээх. Ол көрөн баран дьэ алгыахтаах. Ону ыраастыыр, үчүгэй тылы этэр. Тылынан, өйүнэн уонна буолла айа саҥата суох эмиэ алгыахха сөп. Тыл күүһэ бу саха киһитигэр оттон ханнык баҕарар омукка тыл тыл баарын тухары кини тыыннаах диэтэллэр дии. Онну холобур куһан санаалаах киһи кэллэҕинэ буоллаҕына манна бу тыл тылга мин илиим иҥнэн хаалар. Ол аата тыл тыына баар. Тыын диэн баар. Ньэгэр диэн ааттыыллар. Ону били туох дииллэр дии билигин туга туох дииллэр нууччалыыта энергетика энергетика Вот Этин ол тыын диэн мин өйбүнэн туох барыта аллар күүстээх ыраастааччылар билин элбэхтэр быһылаах оннук аа ол гынан баран бу мэйии үлэтэ наада эн бэйэҕин бэйэм бас билиэхтээххин холобур бүгүн ол ким эрэ кытта бутуун ыраатамматах буоллаҕына Чэ, хайаан да онтон туохта эрэ үчүгэйи булаатыахтааххын. Эйиэхэ ыраастата алгыс ыла дьон кэлэр этэ да? Суох. Биирдэ эмит оттон хаамай чугас дьоннорум уонна мин былааны били кыайан айаннааппын, дьиэттэн тахсыбатам бирээмэ сүүрбэччэ сыл буолла дьэ бүгүн дьэ сүүрэ көтө кэлбин үөрдүм аҕай. Онно былаана туохтуубун ээ Ыраахтан оҥоробун мин. Оччоҕо мин ыраахтан олорон бэйэм кыахпынан, ону барытын 100% оҥоробун диэбэппин, киһи санаа күүһүнэн кыайыан сөп. Киһи киһи туспа. Холобура, иин араас ыарыһахтар, эрэйдээхтэр бааллар, иин араас кыһалҕаҕа түбэспиттэр, киһи аһыыр, аһыыр астара суох дьоннор бааллар. Онно төһө кыайаргынан көмөлөһөҕүн, ону ол кинилэртэн Били өй-санаа өттүнэн Өй-санаа, дириҥ өй, мындыр өй, күүстээх өй онно наада. Былыр биһи сахалар өйбүтүнэн тыыннаах хаалбыт омуктарбыт быһыылаах. Мин буолла бу манна туох диэн бу табаарыстаата табаарыһым көмүс уон көмүс уонна айааччы айана диэн бу уус табаарыстаахпын. Кини буоллаана маннык туохтаатым ээ туохтуур маннык били биһиги дьоннорбут тыл күүһэ диэн дьэ манна баар эптэ холобур ити Венера Милоцкая инти былыргылар скульптура игин оҥороллор ди бартын биһи сахаҕа суох ди биһи сахабыт хаамай улахан тутуубут дьэ балаҕан диэххэ ол иһин буоллаҕына уонна бу кэлин көмүс оҥоһуктар баар буоллулар бу үрүҥ көмүһүнэн очуос хайаны. Сахалыы оһуордаан, мандардаан, харысхаллаах курдук. Итинник. Ону буоллаҕына ол хайаан да киһи киһиэхэ мин санаам ол эрэ. Үчүгэйдик сыһыаннаһыахха, эйэлээхтик уонна хоргутуу эмиэ баар буолла. Барыта оннук диэ суох. Ол хоргуппуккун бу ыаддьаргы иннигин наһаа дьоҥҥо кэпсээбэт баҕайы. Урут биһи ол тумулга олордохпуна учууталтаатын үөрэҕи билбэт буоллахпыт. Хаамай үрдүкүбүт учуутал. Оннук. Адьас онтон туран оскуолаҕа тиийэммит нуучча тылын эмиэ билбэппит. Тугу да. Арай ийэм Сүөгэй диэн тугуй диэппит нууччалыты сметана диэтэ. Ой, наһаа үөрбүтүм. Ийэм нууччалыы билэр эбит диэн. Аха, оннук ээ. Ийэн үөрэхтээх? Суох буолла, дайарка буоллахпыт былыр ол. Хантан? Хотонто тахсыбат. Мин хотоҥҥо сүөһү төрөтүһэн, саах күрдьэн, таах элээрэн олорор этибит. Наһаа үчүгэй этэ. Оҕо сааһым диэн наһаа көссүө оҕо этим. Мэликтээбэт этим, өрүү ыалдьар идэлээх этим. Оттон били, били тымныйбытым да буолуо, ароматиз, рематиз оннук маннык, оннук мин манна ороҥҥо сытабын, ону оҕобут бүтүн туоруур дуһуохтуу диэн. Ону өйдүүбүн ээ, тээтэбин. Онтон арай биирдэ кыратык утуйан ылбыппын. Уу, тээтим эрэйдэх наһаа үөрдэ. Оҕом тыыннаах хаалар буолла ити. Мин тээтэ оҕото этим. Тээтэм саамай сүрэҕим. Тээтэм олохатыган түстүм да мин ким да тыыппат. Ол мин тээтэм эмиэ бэрт дьикти киһи этэ. Кини үөһэ халлаан дьоннорун кытта көрсүбүтэ баар. Дьиннээхтик илэ. Хайдах улаата? Ол оччолорго бултууллар эбит. Арай биир куобаҕы эккирэппит. Куоба уонча миэтэ бара-бара чыкыс гына олоро түһэрэ үһү сөп. Онтон хайта-хайта дьоннук эккирэтэн эккирэтэн дьиэрэ хайылыкка тиийбит. Дьиэрэ хайылыкка тиийбит, арай куобаҕа тиийэн маны дьиэрэ хайылыкта улахан дьикти үчүгэй сайылык баар. Ол сайылыкка уһун да уһун бэстэр үүнэн тураллар. Онно тиийэн сүтэн хаалбыт. Сөп, тээтим онно киирбит, били куоба биһини хатаары гынаахтыр буолла. Ол киирбитигэр буолла туох арай Улахан баҕайы киһи олорор үһү. Ити киһи айаҕын баран көр диэбит. Тээтэбин. Онно биэстээх хаччыһаҕынан айаҕын хаһан көрбүт уонна биир киһи кэлэн ону эппит. Ээ, бу киһи эрэйдээх кими да баттаабат, тугу да гыммат, көнөтүнэ сылдьар киһи эбит диэбит. Ону буоллар ол тээтэбэрэ ол үөһэ халлаан дьоно диэн ааттыыр этэ. Олор бурдук эппиттэр. Эн Биһи дьиппитин тиэт. Итиннэ баттабыллаах Барашкап диэн киһи баар уонна Ардьакыаптар диэн. Ол онно тиэҥин эт бу бар дьоннорун атаҕастаабатыннар, оннук эппэтэххинэ бэйэҕиттэн бэйэн иэстиэхпит диэн. Ону тээтэм эрэйдээх куттанан эппэтэх. Онтон айа сыадьан өлөөрү гыммыт, ону ийэбинээн ынаҕы Ынаҕы көлүйэн тээтэбин суорҕаҕа сыарҕаҕа тиэйэн ол арыы тиккэ бараллар. Ол барашкаптарга, ардьакыаптарга этэр. Оннугу көрбүтүм диэн. Ону дьонноро? Ону дьонноро хайдах ылыммыттарын билбэппит тээтэм ол илдьиги эттээди. Илдьити илдьиги үөһээҥҥилэр эппи илдьиктэрин этэн бара үчүгэй буолан хаалбыт. Кини аһаҕас эттээх этэ да? Аһара буолла. Оттон мин айылҕабынан. Наһаа биирбит аҕабынан сөп. Тээтэм Аржаков Алексей Николаевич тээтэм барахсан илим баайар. Ол илимин мин халлааҥҥа ыытабын сөп. Оҕо сылдьан. Ыыттахпына халлааҥҥа холустар миэхэ олоҕу кэпсииллэр. Арай онно буолла быһыта меловойу бүтэрэн первэйгэ киирбиппин быһылах. Бөйдөтөххө ону ол туохтан Максим Горькай диэн тыл тахсар. Дьэ онно туох олох хайда хайдара барта көстөр. Ону мин өссө кыра буолан Максим Горькай диэн наһаа өйдөөн хааллым. Уонна дьээбэтэ баар төбөм билиҥҥи тылы бар. Кини бэйэтин өлөрүн өлөрүнэн өлбөтөҕө диэн. Аха. Дьээбэ ба ону дьээбэргээтим онто туран Максим Горький диэмин аны сасыҥҥытыгар тураммын тыа библиотекалаах миэхэ кинигэ ыла бардым. Ары библиотекадам Настя диэн очо Находкина Анастасия диэн чүүбаай чүөч. Ону буолла паччый халын кинигэни биэрдэ. Ине диэн Горький кинигэтин. Эн оччорго быыкаайы киһи бу Горькай туһунан билбэт да буоллаҕа. Билбэт буолла. класс күһүрнэр киһи. Билбэппин, ону нууччалыы да билбэппит. Онньа гына ол кинигини ылан бачча чыһылаҕалаар дэнэ. Дьэ нэһиилэ нэһиилэ 16 тухасту страницаны аахтым уонна миэхэ олохпор ол били Максим Горькай оччотооҕу революция иннинэ олох наһаа ыараханнык манна хаалан хаалта. Онтон дьэ улаатан киһи хара буолан медучилищены бүтэрдим. Уонна буоллаҕына Уус Алдан Тумулуга кэлэн медсестра. Ону медсестран да найас адьаха врач курдук. Түүннэри күннэри сүүрэҕин деп. Оһоҕо отто били укуолбутун бэйэбит оргута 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 оргутабыт эһэ. Кыһын устата дьахтар бөҕөн төрөтө аас буолбут. Үчүгэй баай. Медсестра да буолар туох баар үлэни бүтүннүүтүн оҥороллор этэ дии. Тииһи кытта туураллар этэ дии. Оо, тиис суттара, о, дьэ, миэхэ кэлэллэр этэ. Надя дииллэр. Ону оччолорго укуолу иһин билбэп. Ары биир дьэбин сиэбин тугун буллубут. Тиис туурара. Хайа тииһи ханныгы ыларын билбэппин сөптө. Дояркалар эрэйдэмээхситтэ кэлэллэр. Тииһи туттараллар. Ону мин тууран биэрэбин хачыгырата. Баран хаалла. Ото оннук туттарбатахына бороҕоҥҥо бараҕын. Биһитэ алта көссөр. Онно ханна тиийэн хонон өрөөн, хаһан бырааска тиксэн, инньэ гына аны тулуйар баҕайылар. Бэйэлэрэ тулуйаллар. Оччолорго били сын ыарыыны сымнатар туох да куол да диэн Суох буолла. Мэне кэлэлэ хар-хор-хор. Наанырга бити били санаатахха сууттанар дьаабы. Наһаа ыччаттар бааллар этэ. Ыччаттар, бэйэм эмиэ тулаайым буоламмын сүрэҕим тулаайа дьоҥҥо чараас. Наһаа үчүгэйдик үлэһит ыччаттар бааллар, хаһан да хайҕамматтар, хаһан да биирдэ эмит бу үтүө киһи ыйдьар диэн тыл истибэттэр. Ону мин сүрэҕим ыалдьар. Ким да чээн диэбит. Хомсомуолбун да хомсомуолла да суох буоллахпына маннык бэйэм наар дьоҥҥо үчүгэй баҕараатыыр этим. Холо учуутал оҕото ким эрэ ким эрэ оҕотун маннык өрө таһаараллар. Мин буоллаҕына ол киһини кыратыттан хайдар өрө тардыахпын баҕарабын. Ааттара ааттаммат маннык намтатылла сылдьар оҕолор үөһэ таһаараары. 1969 сыллаахха от ыйын маннайгы күнүгэр ыччат ыһыаҕа диэн тэрийдим. Бу Уус Алдан Тумулугар. Тумулугар диye. Ол ыччат ыһыаҕа бастаан Тумулга, онтон Торуо Хомустаахха айас маннык ыаллыы олоробут. Онтон суоттунан бу түрдүнчэ сыл Миирнэйинэн биллэрэ аһылыгын буолбута. Куруук буолар этэ. Онно оттон ыччаттар ыччат ыһыа диэн тэрийэллэр эбит этэ. Бииргэ үөрэммит оҕолорум ийэлэрэ гыныа буолла. Олору мунньаммын, ол баран дьиэлэрин сууйабыт, астарын астыбыт. Чахайдар оннук сүрэхтээтим бэйэм. Оччотооҕу дьон оҕолор даҕаны, улахан да дьон биһи тиийэн кэллэ хото хаарын эйин түһэрэбит, ынах ачча барта сылдьабыт. Оны кинилэр буолуохтаах буолуохтаан курдук, биһи буолуохтаах буолуохтаан курдук сылдьар этибит үчүгэй баай. Бэйэм кэргэннэнэн биэс оҕолоохпун, түөрт сибэкки кыргыттардаахпын, сүрэхтэрим, күннэрим, көмүстэрим уонна уоллаахпын. Оҕолорум бары үрдүк үөрээ бүтэрбиттэрэ, бары кэргэннээхтэр, этэҥҥэлэр. Чэ, ийэ киһиэхэ саамай ол дьолум ол. Бу оҕолорум куоракка киирэн ыал буолбутум, киһи буолбутум. Оҕолорум бэйэлэрэ мин үлэлии барабын, аҕабыт геолог Иванов Артур Николаевич диэн просто баран хаалар. Ыйдаан сылдьар. Оо, сыл сыллаан диэх курдук прямо. Ый ый диэн кыра. Ону оппун маспын, э от мас маһы оччолорго чааһынай дьиэ. Маһы тиэйэбит, ууну быһабыт. Чордук олорбуппут. Биирдэ да айка дьоко диэбэт этибит. Наһаа дьиби, оттон билигин наһаа дьон сылайаллар. Үлэттэн кэллин да эн дьиэҕэр үөрэ-көтө киириэхтээххин дии. Очо бүттүм эллим, айка айка бүгүн оннук буолла игин дииллэрин адьас сөбүлээбит. Оннук буолуохтаах дии. Биирдэ саныыбын ээ. Киһи төбөтүгэр дьэ санаа диэн баар. Ханна-ханна тиийбэтий тугу-тугу гыммаккын. Аны санаабыт санааҕын толоро сатыгын дии. Ити курдук саныыбын. Дьэ бу иныраас омуктар кэлиэхтэрэ. Ол кэлэн биһиттэн биир ытыс сир ыллахтарына сирбитин быдьыахтара диэх курдук санаатым сөп. Инньэ дии санааммын ытык сир диэн маннык бэйэм дьоннору ыҥырдым. Симэ галереяҕа саҕалаабыт дьону ыҥыран. Ытык сири буоллаҕына 1993 сыллаахха саҕалаабытым. Оччолорго үчүгэйдик билбэттэр, өйдөөбөттөр эбит быһыта дьон. Ытык сир сирдэниэххэйин уонна буоллаҕына биир ол онно айас бэйэбит хорсуммун киллэрин бастакы президеммитигэр Михаил Ефимович Николаевка киирэ сылдьыбытым. Ытык сирдэниэххэйин диэн. Бүттэ конкретно ону ол ол дакылааппын илдьэ киирбитим, конференцияҕа эппит дакылааппын. Чэ оннук ааһан хаалбыта. Онто туран били хаһыакка суруйар этим. Маннык хас улуус барыта ытык сирдэниэххэйин диэн. Ытык сир бу биһи сирбит, бу мин айа саамай сүрэҕим-быарым, кутум-сүрүм тохтообут сирэ диэн этэр кыах суох быһылаата оччолорго. Мин буолла дьэ онно ол бэйэм аҥаар кырыы киирэн бара турдум, айаннаабытым курдук. Онно ытык сири өссө мин араарбытым дьон өйдөөбөттөрүн. Ымыы сир диэн, онно биһи кииммит сирэ, төрөөбүт сирбит. Ото ол ымыы сирин хайаан да ытык сир буолбат буоллаа дии. Ол иһин буолла ытык сиргэ буолла тугу сахалар бүттүүн биир ытык сирдэниэххин диэн эппитим. Өлүөнэ очуос хайалара. Ити ону ити киһи биир улуу сиргэ тиийэн ону мин маннык көрөрбөр санаабар хаһан эрэ маннык өрүс долгуннурар, устар, тыаллаах баайы дьон оҥочонон тахсаннар бу очуоска тахсаннар көрдөһөллөр эбит. Бары саҕана тоҥостор иһин булуччу билбэтим. Ону бэйэм санаабар оннук этэ. 2004 сыллаах сайын Вильям Федорович Яковлев. Яковлев кини игин буоламмыт онно очуостарга тиийэн мэҥэ бэлиэ оҥорбуттара. Онно тиийэ сылдьыбыппыт. Онно үчүгэйдик ол очуос хайаларга билигин онно сылдьыбатаҕым мин ыраатта дьиэттэн тахсыбаппын. Хаһан эрэ баҕар барыам. Вертолет атыыластахпына диибин оҕолору күлэбин. Хас улуус ахсыытык сир баар буолуохтаах, онно тахсаммыт, аал уот оттоммут алгыста ылыаххайын диэн. Баҕа санаам ол этэ. Билигин оннук буолара буоллар наһаа үөрүөм этэ. Билигин ол бил олохпут туох баайа дии. Биир өттүнэн биһиги дьоллоох көлүөнэбит диир этибит, сэриинигин билбэтибит диэн. Ол гынан баран чэ билигин эмиэ туспа кэм кэллэ дии. Ол иһин буоллаан син биир алгыс наада, ымыы сирдэр наадалар. Хим биир киһи сиргэ сүгүрүйүөхтэ. Сирбит биһи саамай сүрүн баайбытталлар. Хочола сирдэрбэр хоһуну дьонноро киирэннэр, хойу бөдөҥ буоллар, хойдон үүнэн истилэр. Эй дуу, эй дуу, хойу бөдөҥ буоллар, хойдон үүнэн истилэр, хойдон үүнэн истилэр. Культурунай туга киэһэҕэр кэрэтин, Родинабын астахха сонуннара үгүһүн. Эй дуу, эй дуу, Родинабын астахха сонуннара үгүһүн, сонуннара үгүһүн. Мин бэйэм сахалыы-махалыы өйбүнэн ханнык баҕарар улууска киһи барыта сүгүрүйэр кэрэһирдээх, ытык сирдээх. Кэрэ диэн өссө табыллыбат. Э ханнык эрэ кырдьаҕаһы бараҥ кэрэ диэбэт диир олуона байтык иһиллэр. Ытык киһи, ытык сир. Ол иһин былаана ытык диэн хото ытык күөллэр бааллар, ытык хочолор бааллар. Киэн да киэн элэмэн бүтүн улууһу аһаталлар. Ол оннук улуу дойдулары тиийэн хайда сүгүрүйэр сир оҥостуохпун баҕарабын. Киһи хайаан да сүгүрүйүөхтээх дии саныыбын. Сүгүрүйбэтэххинэ туохха даҕаны олоххун анаабатаххына хайда олоруоххунуй? Киһи дириҥ ытыктабыл уонна ис сүрэххиттэн бу сиргэ мин үчүгэй оҥорум диэн, бу сирим баар буоллун диэн саныыбын. Кэлин бу кэпсээ кинигэлэртэ сүрэҕэлдьээммин хоһоон ийэ суруйар буолбутум. Айыбайа. Холобура ол мин хоһоонум көмүс сэргэ диэн бар. Ол көмүс сэргэ буоллаҕына кэнникитигэр бу мин олорбут олоҕум бэлиэтэ диэн мин тугу тоһоҕолуун сиэннэрим сахалыы саҥараллар. Ол ситиһиим. Буолбат да? Оннук ээ. Оннук ээ. Билигин сахалыы саҥарар оҕо ийэ, аҕаа дэһэллэр. Наһаа үчүгэйдик. Ол ахсын хайдара наһаа минньигэстик киирэр ити тыллар. Уонна мин бу дойдубар ытык сир бэлэхтээтим диэн. Буолбат да. 2011 сыллаахха саха төрөөбүт күнүн ыыппытым. Былыргы били өбүгэлэрбит кэпсээннэринэн сахалар били үөһэ халлаантан манна дьөһөгөй айыынан түһэллэр. Ол иһин буоллаҕына сааскы күн тэҥнэһиитин саҕана. Ити кулун тутар 101, 102, 103 күнүгэр 105 күнүгэр да ылыгытыахха ону биһин хааччыйда кыыппыппыт. Тумулга тахсаммыт маһы көҕөрдөбүппүт мас лабаатын уонна буоллаҕына күҥҥэ маннык Далбааттааппыт күөх лаба отуна отуна ону то били бастакы ньирэйи оһох ууһаҕынан ууһах аһаппыппыт аһаабыппыт чэ онно наһаа дириҥ үчүгэй да үчүгэй этэ ону быйыл тумуллар эмиэ ыыттылар онно хаамай киһи ыраастанар хаамай сэргэхсийэр кэмэ ити сааскы били күн уһууругар эбит. Медицина наука быһыытынан уонна бу айылҕа көстүбэт күүстэрэ төһө симнээх быһылаахтарый? Холобура, аны чуолаан бу сахалыы эмтэниигэ чугаһаатахха. Холобура, ити ити наһаа үчүгэй вопрос дии. Ханнык баҕара эмчит, медик диэхэ врач, сиэстэрэ Маннык хайаан даҕаны бастатан туран кини киһилии киһи буолуохтаах. Ол оччоҕуна эрэ эн эмин-томун тиийэр бу дьоҥҥо. Былыр биһиги биир туох сульфадиз этэ биир эмит таблетканы иһэбит. Уонна бүттэ үтүөрэн хаалабыт. Аҥардас ол врачпыт, ол сиэстирэбит, ол туохпут этэй биэссэрбит үчүгэй сыһыаныттан. Ол билигин хайдах баар духуохту билбэтим. Бастатан туран, мин урут массажист этим. Массажтыыр этим дьону. Ону кыра оҕоло массажтыыбыт, ону буоллаҕына холобура бу эйин көрөбүн маннык бу бу хэп ону буоллаҕына бастаан туран ол кэлбит киһини эн ыраастыахтааххын. Ханнык баҕарар киһи маннык тугу эрэ сүгэһэри дьиһайдьар. Туора ыарахан санааны ыадьар киһи оннук ыдьаһыдьар. Оны ырастыгын. Ото ону ырастаабатахын массаастыыр кэмҥэ ол кирин хаҕын борту холбуу бу киһиэхэ буккуйан кээстэххинэ туһата кыра буолар. Ол иһин бастаан ыраастыыгын, дьоҥҥун кытта үчүгэйдик сыһыаннаһаҕын, көрөҕүн. Ити мин оҕолору кытта массаастыыр оннук гынар этим. Бастаан ону көрө ырас, ыраастаныы диэн бар. Барыта үчүгэйи, кэрэни, наһаа кэрэ, онно наһаа кэрэ да буолбата. Киһи хайда эрэ тыыннаах олорор инниттэн, үрүҥ күнүн иннигэр наар ырааһы сырдыгы көрдьүһэтиэхтээх. Оччо ийэ кир-хах иҥиэ уо. Киһи хайаан даҕаны олоххо тардыһыахтаах. Ол олох күүһүн муоһалыахтаах биир өттүнэн. Эн төһө да ыарыһах буол, үөрэҕэ суох буол, тугун эрэ тиийбэт буол. Бу дьэ мин киһиттэн итэҕэспин, ол киһиттэн мөлтөхпүн диэн сананыахтааххын. Онно сананааччы наһаа элбэх. Элбэх. Ону буоллаҕына, ол инниттэн эн дьахтар киһи эрдээх буолуохтаах, эр киһи ойохтоох буолуохтаах. Дьэ бу түөрт атахха тура сылдьар буоллаххына, эн эмиэ эн бастаан киһибин дэниэхтээххин. Мин киһибин, мин үрүҥ күҥҥэ сүгүрүйэбин, мин сүрэҕим ыраас, мин сүрэхпин эйиэхэ биэрэбин. Сылааһы, сырдыгы тырымныы сылдьар. Онон сирбитин-уоппутун чэ көрө сылдьыаххайын төһө кыалларынан бэйэ-бэйэбитин харыстана сылдьыаххайын бэйэ-бэйэбитин үтүөнү үтүөнү алгыаххайын. Оннук эрэ буоллун. Кэн ылдьыттаабыккар махтал буоллун. Эйиэхэ махтал ыҥырбыккар наһаа үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэрэбит түмүктэнэр, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.